Naparingerangiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, qati'ur rahim, orang yang senantiasa memutuskan tali silaturahmi. Terus mau di sana memutuskan tali silaturahmi? Apa? Tabe rongkai bombe na wenniwi, ya ko lisuki pole mattasia bunda, leppang memang naki okko bolana. Taleppangi memang ni, katto memang ni. Assalamualaikum. Hah? Pelan-pelan mokki pale ko masih lagi. Nira ko de tu iya je. I Samsia e. Hah? Apa? Tiga Samsia. Ini biasa tu ko Samsia, biasa mega bombena. Tapi kurasa de to, de. Iya. Nira ko. Nira. Iya, ko de tu iya je Samsia, mana ko Samsia? Silessureng, la yadkhulul jannah. Pole ki maringkalinga ceramah. Makanya Ustaz Besti, kata Rasulullah, tidak akan masuk surga qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Weh, tolong siap dampo-dampongi, silessureng mate maki baja sangadia. Weh, lisu, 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 Samsia. Ko melo ni millau dampo na de, na melo ki daddampengi, alena mani punna urusang ko Puang Allah Taala. De. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua padurena Puang Allah Ta'ala, makanya Nabitta iya na dua padurena Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia lalai kepada Allah dan terkadang dengan nikmat ini menjadikan manusia mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Wassihhatu wal faragh," kesehatan nennia kesempatan. Tahu baik-baik. Siare-are sura-sura selletta yalengngi kesehatan wennie, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, betul? Sebaliknya ada saudara-saudara kita yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Melo kasi lo mattaksiah wennie, tapi mungkin terbaring sakit di rumah, yarega terbaring sakit di rumah sakit. Tusukku idi wennie, Pak Ibu e. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kata Imam Syafi'i, iyamitu nayasengngi syukur siddi ata. Iya ko iyaro nikmat yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengngi. Makkulingi, makkeda Imam Syafi'i, iyami nayasengngi syukur siddi ata. Iya ko iyaro nikmat yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, napakkiguna lokko ri anu madecengngi. Syukurki di wennie, Allah kasih kita sehat, Allah kasih kita kesempatan. Insya Allah kita hadir datang untuk berbagi duka pada malam ini, untuk hadir datang mendengarkan nasihat agama, untuk hadir datang bermajelis ilmu pada malam ini. Alhamdulillah. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga taksiah, niatna melo ilo maringkalinga nasihat-nasihat agama, maka dia Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya itulah yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Yang lain kata baginda Rasulullah, barang siapa umatku yang meninggalkan rumahnya, nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, maka dia Nabitta, appalanna tudang-tudanna ummaku iyatu pada appalanna yaku massempajang sunna sisebbu rakaatna. Masya Allah. Ibu. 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 Udah lagi massempajang sunna sisebbu rakaatna. Ini, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Apa itu, Pak? massempajang sunna sisebbu rakaat? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, sebelum dan sesudah sholat fardu saja, Pak, maka watang ipigau. Betul. Engka lalo je jamaah, ko melo lo berjamaah. Naputara memang sandala na pangulu ya lo memang. Nappa assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kiki ni pintu ki. Alhamdulillah, hadir datang duduk di tempat ini, kata baginda Rasulullah, pada appalanna ya Bapak massempajang sunnah sisebbu rakaat. Yang sangat istimewa, Pak, Ibu, iwenniwi, ternyata engka dua tudang-tudang kaminang napuri Puang Allah Ta'ala. Dua tudang-tudang kaminang napuri Puang Allah Ta'ala, salah satunya adalah tudang-tudang nasaba sara ininnawa. Pertanyaannya kemudian, kega ni gangkanna ceramah? Wah, lupa ini. Oh, iya, iya, iya. Bentar. Yang istimewa malam ini, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata baginda Rasulullah? Iyana tudang-tudatta iwenniwi, Pak, Ibu, tudang-tudang kaminang napuri Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba sara ininnawa. Lele ri pammasena alena tomatoatta, almarhum Pak Haji Budiman bin Patanca. Engkaki sipulung-pulung. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Malaikat, maiko. Sami'na wa ata'na, ya Allah, parenta. Maka Puang Allah Ta'ala, he, he, malaikat. Engka tu atakku, ya Allah, jalan gajai. Sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Noko sabini malaikat. Siapa parenta? Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini. Alhamdulillah. Tidak hanya hadir datang menyaksikan kita pada malam ini, tapi melo doangaki malaikat. Apa tu nasanga tu malaikat? Ya Allah, ya Allah, jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya hamba-Mu yang hadir itu, ya Allah. Di rumah almarhum Haji Budiman, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya, ya Allah. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Jawab masalah itu kada rata, Ibu. Aduh. Jawab, Pak. Sampai salam jawab. Oh, iya, iya, oh, kita paham ya. De'pa tasalai onrong tudangetta iwenniwi. Pura yaddampengi dosata ko Puang Allah Ta'ala. Ini yang istimewa. Makanya bersyukur Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Ya, ko mariolo ngaji, tetap aja ko, ya, ko acara-acara takziah, Masya Allah. Ya, tuh, ada gitu, maringkalinga ceramah agama pada Ibu. Pada itu, iya tu ceramah agama pada nanrewi. Naseng gurutta, iya tu nak, lo maringkalinga ceramah agama pada nanrewi. Iya, ko engka tau najinna nanre, tau malasa itu. Engka tau najinna nanre apa? Pak Haji Suwandi. Iya, ko engka tau najinna nanre, tau malasa. Berarti iya, ko engka tau najinna ceramah, tau malasa tu. Engka matuli tau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko nangkalinga si pengumuman ko masih kata, takziah si. Nangkalinga si pulung-pulung tu, ceramah si. Iyo, iyo, ko benena, opa. Kalau matasi, iyo, ko, berana Pak Haji Budiman nasa, ai, iko nallo. Iya, limo, itu di lapa kulikun, ustaz, saya kontasi. Iya, ko tanya suruh berarah, ini belum apa. Maka lebih ini perlu lagi. Ayo, salam mau ke ustaz. Aku lebih ini si puji ko. Ustaz Besti, ya. Ulangi Ustaz Besti, ko bilang selesai ketemu si ini ko ya anak matasi itu patasi. Ya ini ko ya anak. Ustaz Lukman. Pasang ronna makkeda alena lagi macam apa. Apa kali apa saja. Ternyata memang kan saya dengar penutupnya beliau di KPRM ini, oh, cocok banget. Masya Allah, didikannya di KPRM luar biasa. Padahal itu kok suruh-suruh sih, Kak. Iya. Karena rata pakanjaki. Pondok mani bosi na muasengi marekam, marekam, na bosi na palela. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Pak Ibu adalah malam pertama atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta, almarhum Pak Haji Budiman. Masya Allah. Sukkuruki anakna, Ustaz, apa sukkuru to mate? Masya Allah. Alena Pak Haji Budiman ini. Insya Allah. Demi Allah, beliau ini husnul khatimah. Amin ya rabbal. Apa nangka sampai kan kau itu, itu susah. Tapi ada janji Allah, Pak Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Kata Allah, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang pernah melangkahkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, tangkalinya baik, maka Nabi, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, angka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, surga, dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Masya Allah. Pasti alena Pak Haji Budiman pole ni Makkah, de'. Tidak mungkin ngaji ko de' pa nengka pole Makkah. Dijamin oleh Allah surga dan insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Bahkan tarik Pak Ibu, dikutip dalam satu riwayat yang pertama kanjak mati. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya orang yang melaksanakan perintahnya Allah, istiqamah, kata Allah, di saat malaikat maut datang hadir untuk mencabut nyawanya, tatanazzalu alaihimul malaikah, Allah mengutus malaikatnya untuk mendampingi malaikat maut. Apa tugasnya? Kata malaikat, "Ya Allah, apa tugasku, ya Allah, hadir datang untuk mendampingi malaikat maut?" Kata Allah, "Eh malaikat, noko bicikangi accoli ataunna atakku Haji Budiman okko Jalan Gajah." Kenroi ka mate. Terima kasih. Engkau turun bicikkan di telinga kanannya hambaku Haji Budiman itu, hai malaikat. Aga ko bicikkan, Puang? Maka dia Puang Allah Ta'ala, bicikkan itu Puang Allah Ta'ala. La takhafu, edi, aja na mitau mate. Wala tahzanu, edi, Ibu Diman, aja na namasse nyawata melo salaiwi appota. Aja na namasse nyawata melo salaiwi waramparatta. Aja na namasse nyawata melo salaiwi jawi-jawitta. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kata bisikan malaikat, Haji, lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Di saat Haji Budiman diperlihatkan nikmat surga oleh Allah, makanya Puang Allah Ta'ala, malakal maut, eksekusi ni masiga itu atakku Haji Budiman, cabut ni masiga nyawana, agar dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Taruh, balik dipakkabarakan supaya magampangi tapaham. Kenal Nabi Yusuf? Ibu? Tahu. Ibu? Ayo, mati mana kini? Apa je? Ibu? Kenal ke Nabi Yusuf? Kenal di mana? Oh, iya. Engka to pura kutanai ko cempa, makkada kenal Firaun, naseng kenal Ustaz, maka kau. Elo ka masingga rewa iya. Engka keluargana Firaun. Masya Allah. Nabi Yusuf alaihissalam, iya, adalah nabi yang tergagah yang kita kenal, Pak Ibu. Satu ketika, singkat dalam riwayat itu, bainena Rajae Suleha berniat ingin berhubungan dengan Nabi Yusuf. Tapi Nabi Yusuf menolak. Akhirnya pada saat itu Suleha kecewa dan menangis. Lui mangolo ko lakkainna, Allah. Apa ko? Kenapa sering kayak lucu? Maka rela kena pajeri. Loko mau biar lucu, Ro. Apa napaterri meneko? Penjarakan dia. Dipenjaralah Nabi Yusuf. Begitu singkatnya. Tersebar di seluruh istana. Maccuritani bainena pejabatna rajae, maka, "Iyaro Suleha napatterungkui kasi Ucu. Padahal alena sama murah." Iya, maka. Nangkali. Cokina. Yang apa sana lampu. Nangkalinga gosip Suleha, maka, oh, no bitoi pengawalna pengawal. Pejabatna bainena, pejabatna raja sa dicurita ka, nagosip ka. Makkeda pengawal e, ai de to iya kusennya. Bah! Jadi ternyata itu paggosip e, Bunda, tania makkeda makkokko mani nengkai. Iya. Pada zaman Nabi Yusuf, engka memang napaggosip pale. Iya narimana. Makkeda Zuleha, "Prajurit, loko malliaka apel." Dalam riwayat yang lain, loko mallianga lasuna. Loko mallianga apel, okko pasa siddi apel, siddi piso iya kaminang matarangi. Hitung semua berapa jumlah paggosip. Siap, Puang, perintah. Engkani prajurit pole okko pasa Kampung Jawa, bicara-bicara, jalan ceritana jero. Engkani pole okko pasa Kampung Jawa, bawa apel, siddi apel, siddi piso, siddi apel, siddi. Obi maneng ero bainena pejabat na raja. Duduk di setiap apel, duduk, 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 duduk. Makkeda Zuleha, pada mualani pisomu. Bagaimana, siap-siap? Pada muira apelmu. Sementara makkira apel. Goreng Zuleha. Ojo! Suko! Ipassui Nabi Yusuf lalo ko yolona ondangi sementara makkira-kira apel paggosip e. Masya Allah. De napirasaiwi tania napale apel naira. Limanna napale naira, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah, na de napirasaiwi. Bahkan dalam riwayat yang lain dijelaskan, tappotong tanganna. Tappolong jarinna na de mopa napirasaiwi peddina nasaba magi. Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Beginilah orang yang baik. Bekkonge ri wattunna tomatoatta Haji Budi mamelo icabu nyawana okko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Sakit itu mati, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Tapi nasaba engka nikmat suruga pammasena Puang Allah Ta'ala yappitangngi ri wattunna melo mate. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Kata malaikat, "Eh, Ji, Haji Budiman, lihatlah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadamu." Ri wattunna natangnga ni nikmat pammasena Puang Allah Ta'ala, icabu toni nyawana tomatoatta Haji Budiman sehingga beliau tidak merasakan sakitnya kematian itu. Makkonya apa? Coba. Nah, siddi mi jadi tau tua pun. Opa. Ya, oh my God, ya. Sakit itu mati, Pak. Pedih sama satu. Pedih. Apa kata baginda Rasulullah? Di saat Rasulullah ingin dicabut nyawanya oleh malaikat maut, mulai dicabut dari kakinya, naik ke betisnya, naik ke pahanya, naik ke perutnya, naik ke dadanya, sampai di tenggorokannya. Apa kata baginda Rasulullah? Malakal maut, pappisau e. Ada yang saya ingin sampaikan, kata baginda Rasulullah. Apa kata Nabi? Malakal maut, innal mauta la sakarat. Innal mauta la sakarat, malakal maut. Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya. Sesungguhnya mati itu sakit, malakal maut. Apa kata malakal maut? Ya Rasulullah, saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah. Oh, ini bosi-bosi kasih tisu. Dia tuh di pelarang kaya. Maminnya dikasih tappana, Ustaz, de muna harga tau perasaan makkeda kipas. Iya, bosi makanya jadi tuda-tuda mi iya to, iya to, gora-gora to, Pak. Nah, de muna harga perasaan aja itu. Ini maksudna ko meloki maitta, tapi ko meloki cinampe paja na tu. Nah, iya di pusai. Iya, makko memang tu, kayak udah sakala pusa na milau na kipas tu. Ya, ko de na gaga perasaan na tuan rumah kan, milau nyaleku. Baik, jadi sidang hadir, sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? Malakal maut, innal mauta la sakarat. Sesungguhnya mati itu ada sakaratnya, malakal maut. Sesungguhnya mati itu sakit, wahai malakal maut. Apa kata malakal maut? Ya Rasul, saya sudah ringankan 70 kali lipat dari apa yang pernah saya lakukan, ya Rasulullah. Makanya Nabi tahu, peddi pada pada amat yang malakal maut. Maka apa kata baginda Rasulullah? Dia berikan gambaran sakitnya mati itu. Akka 300 pialewe gajang di tempat yang sama. Nappa pada pedina mati. Oba. Oba. Opa. Ya, ya, cak ini saja. Ya, kan, kan. Oh iya, tajeng jolo kapang kipas supaya aja naon. Iya. Oh, ulunna kipas e. Iya, bukan, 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 bukan. Ya, aja makan. Iya, bukan, ya, cak ini, loh. Udah, Pak. Udah, mana jalan? Oh, iya. Ya, ya. Iya, iya, kan, iya, kan, ya. Oh, iya, iya. Iya, pada wita koburi ku meja macakke. Masya Allah. Iya, makanya, makanya. Iya, terima kasih banyak. Engka memang tonro. Pura ya lonna. Sirui mende. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata baginda Rasulullah? Gambarannya sakitnya kematian itu, akkatellu-ratu pi igajang ale di tempat yang sama. Nappa pada peddina mati. Lain lagi, Nabi Idris, salah satu nabi yang pernah bermohon kepada malaikat maut, malaikat maut. Apa dia malaikat maut? Nabi Idris, malaikat maut, melo kajeppersai peddina mati. Makanya malaikat maut desa. Tapi kata Nabi Idris, malaikat maut, ya ko purani mucabu nyawaku palisui. Makanya malaikat maut taro jolo ko budangi Puang Allah Ta'ala, mangolo malaikat maut, Puang, engka jolo Idris, maka si Idris, melo napirasai peddina mateangngi, Puang. Tapi ya ko pura gara icabu nyawana, Puang, ipalisui, iparewakangi, makanya Puang Allah Ta'ala pakkoniro. Dicabutlah nyawanya Nabi Idris, lalu kemudian dikembalikan oleh malaikat maut, nappa itanai, "Idris, bagaimana sakitnya kematian itu?" Apa kata Nabi Idris? Akkasisebbupi ilope iyatu bembe'e dalam keadaan hidup-hidup, akkasisebbupi peddi'na iyaro, nappa pada peddi'na mateangnge naseng Nabi Idris. Ayo. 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 Akkasisebbupi itu bembe'e ilope. Magai, sampai dia mau sih. Oh, iya. Akkasisebbupi peddi'na iyaro bembe'e ilope dalam keadaan hidup-hidup, kata Nabi Idris. Makkoro peddi'na, nappa pada peddi'na mateangnge. Belum lagi kata Nabi Ibrahim, apa kata Nabi Ibrahim? Iparede-rede minya'e, nappa ipalo manu-manu'e, akkasiratu pi sebbu peddi'na ero manu-manu'e, kata Nabi Ibrahim, nappa pada peddi'na mateangnge. Opa. Opa. Akkasiratu pi peddi'na ero manu-manu'e, akkasiratu pi sebbu, nappa pada peddi'na mateangnge. Jadi sakit itu mati. Tapi bagi orang yang beriman kepada Allah, innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu. Orang yang beriman, orang yang menjalankan perintahnya Allah, istiqamah sampai dia meninggal dunia. Malaikat turun membisikkan dia, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Diperlihatkan kenikmatan surga sehingga dia tidak merasakan sakitnya kematian itu. Tapi tabe Pak Ibu ya, syukuruki idi umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa syukurnya, Ustaz? Ternyata sebelum dicabut nyawa yang mulia baginda Rasulullah sempat menyampaikan kepada malaikat maut, "Malaikat maut, ada yang ingin saya sampaikan kepada Allah." Apa permohonan terakhir beliau? "Ya Allah, ya Tuhan kami. Eh Puang, cukuni peddi'na amateangnge iya napirasai makkokkoe. Tapakkokkongeng manenna peddi'na amateanna ummaku, ya Rabb. Mulai dari umatku yang pertama sampai umatku yang terakhir, ya Allah. Tapakkokkongeng manenna peddi'na ummaku amateanna, supaya mereka tidak merasakan sakitnya kematian itu." Alhamdulillah. Masya Allah. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kalau Nabi kita cinta kepada kita ini umatnya, apatah lagi kita sebagai umat harus cinta kepada beliau. Bagaimana caranya, Ustaz? Yakni dengan banyak bersalawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baik Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tette aserani lewa 4 menit. Elo tu kita tette siaga mattasi. Iya. Tette siaga? Iya, tapi 50, Ustaz. Setengah 10 dia, aja nih, Pak Ustaz ini. Iya. Atau paja nak apa? Oh, iya. Oh, iya, setengah 10 atau paja. Tahu Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi orang yang baik, tau makanjae, insya Allah, maka dia tidak akan merasakan sakitnya kematian. Pada-padanna alena itu matoatta almarhum Pak Haji Budiman. Iya. Tapi iya, ko tau koro-koroang mate. Oh, Ibu, tau koro-koroang mate. Tau maja sipa. Sela-sela. Modesti. Iya, ko tau makanja mate. Makanja anggoloanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi sebaliknya kata baginda Rasulullah, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau makanja mate seperti alena Pak Haji Budiman, insya Allah. Tapi wa in kanat ghairu salihah, tapi iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koroang mate. Terus masa koro-koroang? Tau maja sipa. Iya, bumbunya. Niga engka bombe'na okko? Ya? Ayo. Niga engka bombe'na okko? Alhamdulillah. Pindah gina. Kenapa gina? Anu ya, kong kanana tu menceramah, kanang kali kuita nana biasa kon lupai ceramahku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi naparingerangiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannah." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, qati'ur rahim, orang yang senantiasa memutuskan tali silaturahmi. Terus mau bisa memutuskan tali silaturahmi? Hei. Apa? Bombe. Tadi ya rongkai bombe na iwanniwi, ya kolli suki pole mata sia bunda, lempang memang nak yoko bolana. Paleppangi memang ni, katto memang ni. Assalamualaikum. Hah? Pelan-pelan moki pale ko masih lagi. Nira ko de tu iya je. I Samsia e. Hah? Apa? Kira Samsia. Ini biasa tu ko Samsia, biasa mega bombena. Tapi kurasa de to, de. Iya. Nira ko, saya bunda. Nira. Iya, ko de tu iya je Samsia, mana ko Samsia? Weh, silessureng, la yadkhulul jannah. Pole ki maringkalinga ceramah. Makanya Ustaz Besti, kata Rasulullah, tidak akan masuk surga qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Weh, tu melo sia dampa-dampangi, silessureng mate gamaki paja sangadia. Weh, lisu, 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 Samsia. Ko melo ni millau dampa na de, na melo ki dampangi, alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. De, jadi leppaki matu Samsia de. Jadi tau bunda mapparingerrang mae, de. Iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah, mundur-mundur kasi. Iya ko tau maja sipa mate, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Ri wettunna mopa palenna ujuna, gorani tau matewe, de'mi na yangkalinga, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Apa kata si mayit? Ya wailaha, aina tazhabu biha? Weh anak, weh keluargaku, aja mubawa kana, ponroka okko ina, ponroka, ponroka, ponroka. Aja mubawa ka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nampa ada alena tomatoatta Haji Budiman. Apa kata beliau? Qaddimuni, qaddimuni. Eh, anakku, eh, cucuku, pasigakina na, bawa pasigakina, pasigakina. Naillau. Beliau makkeda, "Oh, pasigaki namu bawa." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan surganya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara soal mati, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ya, jadi kita mitau mati. Ayo. Ayo. Mitau ki mati? Mitau ki? Oh, iya. Pada ki. Mitau ki yang mati pun dah. Tapi insya Allah, iya ko makanja mui pakkasiwiatta ri Puang Allah Ta'ala, iya mamaneng mui parentana Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka maneng batas pura kuwalengngi, naseng Puang Allah Ta'ala. Idi maneng engka hadir, Pak Ibu, engka maneng batasta. Iya. Persoalan kapan, di mana itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kata Imam Al-Ghazali, iya, amateangnge arisan besti. Oh, besti. Kata Imam Al-Ghazali, iya, amateangnge arisan. Sementara ni mabocca malakal maut si makkokkoe. Tek, tek, tek. Iya, ko nabukka namenreng nasetta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makanya kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun." Kematian itu adalah merupakan satu pintu. "Wa kullu nas dakhiluhu." Dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang tersisa, Bapak Ibu sidang jamaah. Malaikat maut sekalipun akan merasakan yang namanya kematian. Iya. Fa iza jaa ajaluhum, nasambung siarakkadanna Puang Allah Ta'ala makkeda, iya ko nadapini batas pura kupattantuakko tu mennang. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding pamaju makkotoparo, de nawedding pamundur, Pak Ibu. Iya, Pak Haji Budiman nadapini batas pura kupattantuakko Puang Allah Ta'ala. Jadi iya tu yasengnge ajal batas. Biasa kita makkeda, oh, nadapimi wattunna jalan, artinya aga? Nadapimi wattunna batasna pura pattantuang Puang Allah Ta'ala. Tapi tadi, Pak Ibu, mapparingerrang sigae. Jangan sampai taseng aleta makkeda macopi na to mati, tidak. Yang namanya mati, de na makkeda to malasai mati. Betul? Bennengngi to malasai mati, Pak Ibu. Mate maneng ni ko rumah sakit. Iya. Bennengngi to matoae mate. Lepas dia kenapa teman? Jadi apa bertanya? Tapi mati itu bukan yang sakit, mati itu bukan yang tua, mati itu kata Allah. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas pura kupattantuang Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De nawedding pamaju makkotoparo, de nawedding pamundur. Makanya lene Pak Haji Budiman. Beliau ditakdirkan di umur 79 tahun. Boy, Masya Allah. Aduh, Onesti, meloki ga umurutta 100 taung? Meloki? Meloki? Hei. Ayo. Meloki ga umurutta 100 taung? Tapi lisuki pada nak lele. Tapi ini lele, tapi gambar lele. Iya, ko 100 taung umuru Bunda, oh, iya. Lisuki pada nak lele. Makanya, maka itu pada tata mintalah umur yang berkah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, iya, mabbarakka, ko tadi umur mabbarakka. Artinya mabbarakka. Iya, salama katu, wedding ijama sininna parenta. Ini yang dimaksud umur yang berkah, Bapak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah makkedai, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umurna ummatku, naseng Nabitta, antara 60 dan 70 tahun. Oh, ini, Pak. Iya, ko 60 taung umurta, makkeda Nabitta, itajeng mani to passangking pole. Opa. Opa. Iya, iya, ko 60 taung umurta. Makkeda Nabitta 60 sampai 70 tahun. Benneng yaseki, Pak, Ibu, sangking-sangking. Sangking-sangking. Itajeng mani to passangking. Iya. 60 sampai 70 tahun, makanya tadi mapparingerrang, Pak, Ibu. Iya, ko 60 taung umurutta, nasakka kilo mobil, tahu, pakanjaki paringerrang. Apa sih? Iya, iya. Iya, ko apa tu pale? Ah, lo video. Oh, ini kenal kamera lah. Jokka tu durasina, 9.30 tu pada, Kak. Nah, ya, kalau kaki aku tu mengganggu, Kak. Ini gina. Oh, kodong. Oh, iya, itu ya. Oh, iya. Oh, sampai kaki. Berarti maksud aku kaki ini. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko ennenni pulona taung umurutta, Pak Ibu, tabe, pakanjaki, pangarah. Aja na 60-na taung umuru, sakka kedo to, sakka rupa kedota. Iya. De, Ibu. Ibu. 60-na taung umuru te, lo mopi joge-joge, Pak, kaleng to, Pak, pisau ni mesti. Ini nak bocah mu, pele, Pak, pisau ni, de, Ibu. Oh, yang nak tulis lo datang ke parakai. Jadi, mesti, maju, mesti. Kita aja mana apa pasang jiwa boleh. Artinya apa? Dia memang sudah makan rokok, sudah makan rokok. Iya. Ingat, ketika kita sudah meninggal dunia, tidak ada yang akan menemani kita, Bapak Ibu sekalian. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Yatba'ul mayyita salasa," yang akan mengantarkan kita nanti ketika kita meninggal dunia. Tadi, satu, keluarga kita. Yang otomatis, Bapak Ibu, engka tellu mantara kilo-kilo. Yang pertama adalah wa ahluhu, keluarga kita, keluarga kita. Ya. Anakta, baineta, iya, ko yoloki mate, iya, baineta mantaraki, ko yoloki ibu, mantaraki bapak. Tapi bagaimanapun cintanya seorang istri kepada suaminya, seorang suami kepada istrinya, tidak ada satu pun istri, tidak ada satu pun suami yang akan menemani suami dan istrinya ketika dia sudah meninggal dunia. Betul? Ibu, kira-kira ko lo yolo bapak, ko lo yolo. Ini dikasih bawang ko ibu. Tangkalinga, Pak. Ah, yang ada isi bawang ko tello na kuburu tale. Ya ko pura baca talakkingnge pura. Pura na baca talakkingnge, ibu yang makare, Samsia. Contoh, contoh, contoh ni. Contoh ni. Bu Samsia, onro-onro mo ki jolo ko biasa na kuburu na lakkai ta, melo kita. Melo kita. Jangankan dia mau tinggal di atas pusara apa, Pak. Nallupai lagi kere-kere, nakko yase'na kuburuta, nalisu nakko nannure, na elore. Kere-kere. Anu pole Makkah iya tu. Oh, kemana? Cere-cerena lagi nallupai, Pak. Cere-cere. Nalisu nasuro memang lumale. Aja na nalena mensipaki. Ayo. Mesti. Ya, ko idi mate, mate, Pak. Melo ki kira-kira sibenni. Pengajiku ko mate. Oh, iya, melo ki sibenni. Ini teh, melo ki sibenni. Melo, melo, melo. Masya Allah. Tidak ada. Tidak ada suami yang akan menemani istrinya nanti dalam kubur. Tidak ada. Jangankan di alam kubur, pura nabaca talakkingnge lima. Isuro ki monro. Pak Haji. Pak Haji Suwandi. Monro, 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 jolo saya nak jadi guru, Pak Haji. Tenang kau. Tidak ada. Makanya tadi, keluarga yang akan mengantar kita itu akan kembali ke tempat kita Rasulullah. Yang kedua yang akan mengantar kita adalah wa maluhu, harta, orang parata, motorota, otota, tapi kan kan namanya ko. Pernah lagi dulu. Setelah itu, lisu ni fayarji isnani, lisu dua, yang akan tinggal adalah wa amaluhu. Iya. Wa yabqa Allahu anhu wahidah, yang akan tinggal menemani kita adalah satu amal-amalan kita. Makanya kami perlu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum engka malakal maut malai taro-tarota, tadi taro-tarona, maka bersiaplah kita untuk menghadapi yang namanya kematian. Kematian bukan untuk ditakuti, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tapi untuk di Ibu. Kematian bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan. Iya. Persiapkan kematian itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Bagaimana caranya mempersiapkan tadi? Ya, ko to mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena Pak Haji Mudin ni, engka dua tu natajeng alena Pak Haji Mudin. Tangkalinga wijanna apa? Engka dua kasi natajeng tu alena Pak Haji. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tanya doi. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Berdoa anaknya, berdoa cucunya, "Ya Allah, ya Rabb. Taddampengeng kasi dosana kasi kakekku, Puang. Taddampengeng kasi dosana ambo'ku kasi, Puang." Ampunkan dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Hindarkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Maka setiap anaknya, cucunya berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Alhamdulillah. Syukur pagalena almarhum Pak Haji Budiman iwallewe, Masya Allah. Bahkan apa kata almarhum Pak Haji Budiman? Ko iyaro madekka, madekka. Mapa je nakulle kasi taranna je kuburuku? Mapa je kasi nakolonna je kuburuku, malaikat? Apa kata malaikat? Man. Pak Haji Budiman. Iya, nah. Ya kan keren-keren cek dia lo. Man. Pak Haji. Anakta napasipulu-puluna ni tau. Narampeang ayatna Puang Allah Ta'ala, ampota sendiri bacai. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke dalam kubur. Pak Haji. Oh iya, terima kasih banyak cucuku. Terima kasih banyak, Nak. Iya. Walaupun kasar, pasipulu-pulu memang tau nak membacakan doa. Murapi-rapi ayatna Puang Allah Ta'ala. Makanya tadi Pak Ibu, ya. Tadi di anak, tadi di anak. Iya. Kalau anak, kalau sedih, kasih mula ni mati. Tunggu mena, tunggu mena, dalam mena berarti mati. Maka makin panada nanti. Masa. Tadi di anak, tadi di itu anak. Tapassikola agama anakta, iya mitu anakta itu mila agama, ki mati, ku mati itu. Ya ku mati nanti mendak buru di buku kue, ya tu anakta itu dia nangkar pada mila agama itu. Keluarga yang kita tinggalkan, jangan harap akan mendoakan kita selamanya. Tidak. Betul. Betul. Iya. Keluarga tak ada, tak ada yang selesai. Iya lagi, Pak Ibu. Biasa lupa selesai aku mila doa. Iya, tapi itu matoa. Iya, biasa na tadi guru ke sadikku, biasa mau banyak doa, aku kasih deh. Wah, ada pun. Tapi orang tua tidak pernah kita lupakan untuk didoakan. Makanya tadi anakta bunda, wih, tapassikola agama. Iya. Nasaba magi, iya tu anakta mate pitu nappapaja mila agama itu matanya. Jangan lupa. Jangan lupa. Dia jadi matinro tu tomatoa tu, toriolo tu, biasa tu, tu matanya, tapi dia matinro. Paling kali. Iya. Biasa mangorro ji tu tomatoa toriolo. Tak maringkalinga tu. Ya, ko marukka pona moto si, mau marukka. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Besti. Aja tatajeng lakkaita mila-mila doang sampai mati, Bunda. Aja. Satu dua bulan mati mopi mila doang, Bunda. Teri-teri mopi kok marah. 5 bulan kemudian mati jadi macan. 1 tahun kemudian mati jadi bot. Tare Bunda melo kamu kutare Bunda kira-kira kepura bot tinggal dengan mobil kata deh. Jadi matu makkeda de na. Makanya yang akan mendoakan kita adalah anak-anak. Kan ini. Iya. Namo pekogi, reppana ko ija anak-anak, de nangka nalupai Tuhan. Setiap kita berbuat baik, maka di situ itu pula ikut doa kita kepada orang tua, "Ya Allah, taddampengeng kasi dosa-dosana. Sayangi dia, ya Allah, sebagaimana dia menyayangi waktu kecilku, ya Allah." Bapak Ibu sidang Bapak jamaah yang dimuliakan, ini yang pertama. Yang dia tunggu beliau adalah doa. Yang kedua adalah sedekah weta deh, keluarga, anak cucunya. Aja kinang kata lupa ya dia napa aja. Tassidekkahi. Iya, sedekahkan. Alhamdulillah, malam ini keluarga besar beliau ingin bersedekah. Wah, mapa sitaung, Ustaz? Insya Allah. Iya, ko to pura matu mata sia. Pura dibaca paddoangengnge. Suni dosse. Aja tapandang enteng. Iya, ada, Kak? Engka mau? Assui matu dosse. Iya, ko iya tu panadai matu papura tanre. Panada, Kak? Oh, cantik manis. Apa mi jatuh de pana ko to mata sia? Iya, ko degaga jalangkote pana. Iya, ko degaga panada cantik ma. Iya, ko degaga cantik manis reso. Resoles. Cantik manis siddi, resoles, wai siddi. Mamma tinro. Tahu apa yang sirang nyaman di mana kalau ini mau mana? Tahu, iya tu matu ko tanre itu cantik manis seristi. Iya. Tanre matu itu panadae ka jalangkote ka. Itu passidekkana untuk almarhum Haji Budiman. Iya ko motoki matu tanga benni massempajang tahajud. Biasa mana moki ko moto tanga benni? Oh. Biasa mana moki moto tanga benni? Alhamdulillah. Motoki maga? Teme. Oh iya, iya. Ya, ya, ko moto naki matu massempajang tanga benni, diniatkan atau tidak, engka mopi energina panadae, engka mopi energina cantik manis e. Assolo to ya palanna ko darina almarhum Haji Budiman. Alhamdulillah. Makanya, hei, syukur Pak Haji Budiman wandi. Weh, Pak Haji tahu. Waktu itu tempatnya. Oh, iya. Iya, kan nggak tahu. Masya Allah. Massidekkai manekki matu te. Diniatkan atau tidak, ketika kita berbuat baik, massolo to ya palanna lo korena baru. Makanya biasa saya sampaikan tadi, hei, iya ko meloki matasia, iya ko pura takira-kira 100 taung melo pole, akkibuaki 200 dos. Untuk apa 100, Ustaz? Apa buku ini terrewa? Iya. Bawa lo kotona Ustaz. Pabokongi rewa, Besti. Nanre bali bolana, nanre anakna, nanre lakkainna nasaba de nalo tasia. Setiap dia berbuat baik, maka di setiap itu pula massolo apalagi Korea baru. Alhamdulillah. Makanya iya rumah tu depa lalo ko boleh aja kita taruh. Apa sumaneng, apa sumaneng, apa sumaneng. Mawari bawa mi tu. Iya. Ya apa gue berian insyaallah. Maki guna. Makkuani kapang wale siperang-rang apa ibu de. Aja nak makkutana maka ditambahi juga tu de. Yang jelas melo nappaja. Iya, masih jami mabbicara. Iya. Insya Allah, mudah-mudahan tidak ini menjadi tidak tuan apa barakah Puang Allah Ta'ala. Intinya, insya Allah, tapi sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, mari kita mempersiapkan diri kita. Passadia wija-wijatta, Bunda. Tadi ini wija-wijatta nasaba magi. Insya Allah, anak itulah yang akan mendoakan kita sampai mati. Anak itu tidak akan pernah berhenti mendoakan kita. Mati pun apa aja. Kemudian terakhir sekali yang saya ingin nasihatkan kepada kita, khusus untuk janda almarhum, aja kinangka kasi talaga-lagai waramparanna tomatoatta. Iya. Jangan sampai mati ni tomatoatta, silessureng, melo mopi sessai. Sudah, cukuplah. Iya. Ri wattunna kasi tuo tomatoatta, weh, de tu kasi nangka paja sessai dia naik. Betul? Aduh. De nangka ni paja sessa masa mate melo mopi sessai. Aja. Bagaimana caranya, Ustaz, kita menyiksa orang tua? Ya, ko tallagai waramparanna, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tomatoatta tu kasi mangkasiasi ko liu. Jadi siapa amaki. Nah, ini kita biasa si salah-salah tu gara-gara waramparang ya, ko angka tau mango. Iya, minyak tu nasi salah-salah tau. Tapi aku de to gaga, iko mani dia bagi si mama deci. Wah, iya, alhamdulillah. Iya. Iya, mi kong kailo sini. Oh, iya, ko melo iya. Pelo mana kemale balu melo. Iya, tahu dia. Namanya kerja masih ada surat. Nah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang alena tomatoatta almarhum Pak Haji Budiman, insyaallah. Mamari pasi dolongan ke ada pun sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Ala hazihin niyah wa li kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu ya Allah. Eh, Puang, taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhum Haji Budiman, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah. Taddampengeng kasi sininna dosa-dosana, ya Allah. Eh, Puang. Maka ega tu kasi pakkasiwianna almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah. Terimalah sininna pakkasiwianna almarhum, seluruh ibadahnya, ya Allah. Tapancaji paraga-raga. Tapaloangi kasi kiburu'na, Puang. Tapabelai pole ko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na raudatun min riyadil jannah, taman-taman surga, ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rabb. Maka ega tu wija-wija nasalai almarhum Pak Haji Budiman, ya Allah. Ana eppona tu maka ega mappoji maneng tu ko nenekna, mappoji maneng tu ko kakekna, Puang. Kami mohon padamu, ya Allah, bimbing wija-wijanna keluargana almarhum. Tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu. Akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.